và xum gặp thầy cùng Phật Bồ Tát Nam Bát Song Sông Giê Su Bồng Bồn Chư Đồng Chích Chư Bích Sa ngày nay chúng ta ăn nơi sinh hoạt Phật Bồ Tát Minh Tố chạy đây đồ Bồng Bồn đây chọn Thiên Chư Lâm Pi Phật Bồ Tát Khma chẳng chư Rum Stap Chư Muội Nương Bát ăn chạy chun ở Bồng Bồn từng ngày này này cứ đo chấm nói Bisna này cái nạp bạc phải chia tập tái nâng cho lần này Isra Khmer Cả bó chân nào chưa tăng giả phì đã điệp chôm nơi tháng ngày mà phải mùi thân nô chân nào mùi bòm rằm bùn rồi xa xa bòm bấl bạn bắt đầu chơi chùm nè đồ rừng tư xô xái tự ai cái nạp bạc phải chia tập tái để bàn dục đồ từ hà xa bùn à xa nạp គណៈបកសេរីភាពរបស់ព្រះអង្គម្ចាស់នេរិនដេតដែលមានការគ្រប់គ្រងពីបារាំងយកបានត្រឹមតែ21អាសនៈប៉ុណ្ណោះរីឯគណៈបកនីនីទៀតដែលបានត្រូវបង្កើតឡើងនៅពេលនោះដូចជាគណៈបកអភិរក្សហៅរេណូ មែនរេណូជីដើមយកតែមួយអាសនៈមិនទៀងបានផងប៉ុន្តែបានត្រូវតាំងឲ្យធ្វើជាអ្នកតំណាងនៅក្នុងព្រះសភាគឺក្រមព្រឹក្សារាជាណាចក្រនៅដើមឆ្នាំ1947នោះចលនាអ៊ីស្រាអែលដែលតំណាងឲ្យប្រទេសទាំងបីនៅឥណ្ឌូចិនបានបញ្ជូនមនុស្ស រណមួយទៅអង្គការសហប្រជាជាតិតាមរយៈក្រសួងការបរទេសអាមេរិកប៉ុន្តែអាមេរិកពុំព្រមបញ្ជូនអនុសារណៈនោះទៅឲ្យអង្គការសហប្រជាជាតិទេនេះឆ្នាំបន្ទាប់មកមួយខែក្រោយពេលដែលលោកឈិនវ៉មបានត្រូវតែងតាំងជានាយករដ្ឋមន្ត្រីចលនានៃខ្មែរអ៊ីស្រាអែលដែលជាឈ្មោះថា ដែលមានឈ្មោះថាគណៈកម្មការរំដោះប្រជាជនខ្មែរបានត្រូវបង្កើតឡើងនៅខេត្តបាត់ដំបងក្រុមអិសរៈខ្មែរនេះដែលមានគ្នាប្រមាណ800នាក់ហើយដែលដឹកនាំដោយអតីតពលទាបដាប់ឈួនពលតូដោយអតីតពលតូដាប់ឈួន បានត្រូវឯកសារជាច្រើនបញ្ជាក់ថាមានតំណែងតំណងជាមួយនឹងអង្គការវិទ្យមិញតាំងការពិតចលនាអិសរៈនោះមានស្ថិរភាពតាំងពីឆ្នាំ1946គឺចាប់ដើមចេញពីរូបរាងតាំងពីខែមិថុនាឆ្នាំ1946គឺមួយខែក្រោយពេលដែលលោកសឹងងកថាញ់បានត្រូវតែងតាំងជារដ្ឋមន្ត្រីការបរទេស ការឆ្នាំ1946ស្ថិតនៅក្រោមការដឹកនាំរបស់សឹងងកមិញហៅអាចារ្យមានមិនតែប៉ុណ្ណោះពលគឺចលនាដែលជាសាខារបស់អង្គការវិទ្យមិញនៅថ្ងៃទី23មិថុនាឆ្នាំ1946នោះព្រះមហាក្សត្រខ្មែរព្រះបាទនរោត្តមសីហនុបានទាមទារយកទឹកដីកូសាំងស៊ីនមកវិញ ប៉ុន្តែស្រាប់តែពីខែក្រោយមកគឺនៅថ្ងៃទី9សីហាយុវជនប្រពរុកដែលជាសមាជិកសមាគមអតីតសិស្សវិទ្យាល័យស៊ីសវត្តបាននាំគ្នាចូលទៅក្នុងព្រះរាជវាំងទាំងកណ្ដាលអាត្រៀតដើម្បីបង្ខំឲ្យព្រះមហាក្សត្រខ្មែរដាក់រាជហើយដកហូតសមាជិករដ្ឋាភិបាលលោកសឹងងកថាញ់សឹងតែទាំងអស់ លោកសឹងងកថាញ់បានចាប់អ្នកធ្វើការពឹងពងទាំងនោះបានទាំងអស់ហើយយកទឹកខាងប៉ុន្តែយុវជន5នាក់បានរត់រួចហើយក្រោយមកនៅថ្ងៃនៅឆ្នាំ1946បានក្លាយទៅជាសមាជិកកុម្មុយនីស្តបកឥណ្ឌូចិនបកកុម្មុយនីស្តឥណ្ឌូចិន ចលនាយុវជនទាំងនោះបាន
ចៅព្រះមហាក្សត្រខ្មែរនិងរដ្ឋាភិបាលស៊ឹងអុកថាញ់ថាមានលក្ខណៈអភិរក្សនិយមអភិរក្សនិយមពេកសូមបញ្ជាក់ថានៅសម័យរដ្ឋាភិបាលលោកស៊ឹងអុកថាញ់នាឆ្នាំ1946ដាឡង ដាហ្សងឡឺដាហ្សងឡឺឡឺដែលជាអគ្គស្នងការបារាំងនៅឥណ្ឌូចិនដើម្បីធ្វើការចរចាស្ដីអំពីឯករាជ្យខ្មែរប៉ុន្តែពេលដែលបារាំងពង្រឹងជំហររបស់គេនៅឥណ្ឌូចិនបានវិញរឿងនោះក៏បាត់ស្ងាត់រហូតទៅដូច្នេះហើយចលនាទាមទារឯករាជ្យតាមផ្លូវអាវុធទោះបីមានការប្រទាក់ក្រឡាគ្នាស្មុគស្មាញយ៉ាងណាក៏ដោយ ក៏បែងចែកជានិន្នាការពីរសំខាន់ដែលនៅពេលនោះប៉ុន្តែតរទៅដល់ខែមីនាឆ្នាំ1949ទើបតំណនេះបានស្ដែងចេញជារូបរាងឡើងយ៉ាងច្បាស់នៅពាក់កណ្ដាលឆ្នាំ1949នោះគឺនៅចន្លោះខែមីនានិងខែមិថុនា ក្រុមអិស្រាអែលខ្មែរនេះបានធ្វើការវាយប្រហារគ្នាទៅវិញទៅមកយ៉ាងខ្លាំងក្លាក្រុមខ្មែរអិស្រាអែលខ្លះយល់ថាត្រូវធ្វើសហការជាមួយនឹងវៀតមិញក្រុមខ្លះទៀតប្រឆាំងដាច់ខាតនិងគំនិតនេះប៉ុន្តែគឺនៅពេលនោះដែរដែលពួកអ្នកជាតិនិយមបែកចេញជាពីរក្រុមមួយប្រកាន់ឆ្វេងមួយប្រកាន់ស្តាំ មុននឹងនិយាយអំពីការវិវត្តនៃចលនាខ្មែរអិស្រានេះបន្តទៅទៀតខ្ញុំសូមវិលមកនិយាយអំពីរដ្ឋាភិបាលរបស់លោកឈិនវ៉មនិងដំណើរការនៃគណៈបកប្រជាធិបតេយ្យវិញសិនព្រោះថាការទាមទារឯករាជ្យរបស់ចលនាខ្មែរអិស្រានិងការចូលប្រយុទ្ធក្នុងឆាកនយោបាយរបស់គណៈបកប្រជាធិបតេយ្យប្រព្រឹត្តទៅក្នុងពេលតែមួយរដ្ឋាភិបាលរបស់លោក ឈិនវ៉មដែលបានត្រូវតែងតាំងនៅថ្ងៃទី2មករាឆ្នាំ1947គឺដល់ថ្ងៃក្រោយការបោះឆ្នោតសភានាថ្ងៃ21ធ្នូឆ្នាំ1946មានសមាជិកដូចតទៅលោកឈិនវ៉មជានាយករដ្ឋមន្ត្រីទី1ក៏ទទួលបន្ទុកខាងអប់រំជាតិដែរលោកសឺនសាន បានត្រូវតែងតាំងជាឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីទទួលបន្ទុកខាងសេដ្ឋកិច្ចហិរញ្ញវត្ថុលោកពីទូដឺម៉ុងតេរ៉ូយុទ្ធធរលោកយិនស៊ុនមហាផ្ទៃលោកស៊ុនវិនសៃកាន់3ក្រសួងតែម្នាក់ឯងគឺរដ្ឋមន្ត្រីសេដ្ឋកិច្ចជាតិរដ្ឋមន្ត្រីសាធារណការនិងរដ្ឋមន្ត្រីការពារបរទេសលោកហ៊ុយ គុនធុលធម្មការវិចិត្រសិល្បៈនិងសង្គមកិច្ចវិជ្ជបណ្ឌិតស៊ុនម៉មសុខាភិបាលរីឯរដ្ឋលេខាធិការមាន 5 គឺលោកយ៉ែមសំបូរដ្ឋលេខាធិការមហាផ្ទៃទទួលបន្ទុកខុសត្រូវខាងនគរបាលជាតិលោកមីតគុនរដ្ឋលេខាធិការហិរញ្ញវត្ថុលោកហ៊ុនម៉ោង រដ្ឋលេខាធិការការពារប្រទេសលោកធុនអុករដ្ឋលេខាធិការក្រសួងឃោសនាការលោកអ៊ិតសៀមរដ្ឋលេខាធិការពាណិជ្ជកម្មឧស្សាហកម្មនិងភស្តុភាររដ្ឋាភិបាលលោកឈិនវ៉មបានត្រូវបញ្ចប់8ខែក្រោយមកលោកប៉ែននុត ដែលមិនបានត្រូវរដ្ឋាភិបាលប្រជាធិបតេយ្យរបស់លោកឈិនវ៉មប្រគល់ភារកិច្ចអ្វីទាំងអស់នោះទេបានត្រឹមតែតែងតាំងជានាយករដ្ឋមន្ត្រីជំនួសលោកឈិនវ៉មនៅថ្ងៃទី 5 សីហាឆ្នាំ1948ប៉ុន្តែ6ខែក្រោយមកត្រូវរលំបាត់ទៅវិញហើយ ដល់វិញលោកញ៉ែមសំបូរម្ដងវិញ
រដ្ឋាភិបាលលោកញ៉ែមសំបូបានត្រូវតែងតាំងនៅថ្ងៃ12ខែកុម្ភៈឆ្នាំ1946សុំបញ្ជាក់ថាលោកអ៊ីវកឺដែលធ្វើជាប្រធានរដ្ឋសភាតាំងពីឆ្នាំ1946មកខិតខំធ្វើអ្វីគ្រប់យ៉ាងដើម្បីជៀសវាងកុំឲ្យមានទំនាស់ជាមួយនឹងព្រះរាជាគឺសុខចិត្តនិយាយ នឹងអ្នកប្រជាធិបតេយ្យដូចគ្នាឲ្យតែងតាំងលោកយ៉ែមសំបូធ្វើជានាយករដ្ឋមន្ត្រីតាមសេចក្តីស្នើរបស់ព្រះមហាក្សត្រដោយយោងទៅតាមមាត្រាទី21នៃរដ្ឋធម្មនុញ្ញប៉ុន្តែលោកយ៉ែមសំបូបានត្រូវសិក្សាវិទ្យាល័យស៊ីសុវត្ថិប្រឆាំងយ៉ាងសម្បើមនៅពេលនោះព្រោះលោកបានបើកកាស៊ីណូមួយដែលជាហេតុធ្វើឲ្យខូច កិច្ចការរបៀបរបស់គណៈបកប្រជាធិបតេយ្យយ៉ាងមកយ៉ាងដំណំនៅពេលនោះសិស្សវិទ្យាល័យស៊ីសវត្តនាំគ្នាស្រែកជេរថាមាសសាអែមយ៉ែមសំបូបើកកាស៊ីណូបិទស្តុកវិទ្យាល័យបិទវិទ្យាល័យ នៅទីបំផុតគណៈបកប្រជាធិបតេយ្យត្រូវអ្នកឱកាសនិយមយកទៅធ្វើជាឈ្នន់ធ្វើប្រងើយនៅថ្ងៃទី18កញ្ញាឆ្នាំរដែលព្រះមហាក្សត្រខ្មែរព្រះបាទនរោត្តមសីហនុបានរំលាយរដ្ឋសភាចោលតែម្ដងទោះជាយ៉ាងនេះក្តីលោកអ៊ីវកឺខិតខំធ្វើការតស៊ូប្រឆាំងយ៉ាងអង់អាចនិងរបៀបកំណត់ឯករាជ្យរបស់លោក បារាំងដែលគឺឯករាជ្យដែលគ្មានលក្ខណៈបរិបូរអ្វីតរតែសោះលោកអ៊ីវកឺត្រូវគេធ្វើឃាតនៅថ្ងៃ14មករាឆ្នាំ1905នៅថ្ងៃទី3ឧសភាឆ្នាំ1950ព្រះមហាក្សត្រនរោត្តមសីហនុទទួលភារកិច្ចដឹកនាំរដ្ឋាភិបាលជាបន្តអាសន្ន ហើយមួយខែក្រោយមកគឺនៅថ្ងៃទី1មិថុនាឆ្នាំ1906ព្រះអង្គប្រគល់ភារកិច្ចរៀបចំរដ្ឋាភិបាលថ្មីមួយទៀតទៅឲ្យព្រះអង្គម្ចាស់ស៊ីសុវត្ថិមុនីពង្សវិបត្តិរដ្ឋាភិបាលនៅចន្លោះឆ្នាំ1948ដល់1950 បន្ទាប់ពីរដ្ឋាភិបាលរបស់គណៈបកប្រជាធិបតេយ្យដឹកនាំដោយលោកឈិនវ៉មត្រូវបញ្ចប់ប្រតែរដ្ឋមន្ត្រីម្នាក់ជាប់ពាក់ព័ន្ធក្នុងរឿងលូតនេសាទនៅខ្លាក្រហមហើយបន្ទាប់ពីរដ្ឋាភិបាលលោកប៉ែននុតត្រូវរលំបះជើងប្រមួយខែក្រោយមកទៀតនោះលោកអ៊ីវកឺប្រធានរដ្ឋសភាត្រូវខិតខំនិយាយ បង្ខំចិត្តជាមួយនឹងអ្នកតំណាងរាស្ត្រគណៈបកប្រជាធិបតេយ្យឲ្យតែងតាំងលោកយ៉ែមសំបូជានាយករដ្ឋមន្ត្រីជំនួសលោកប៉ែននុតតាមសេចក្តីស្នើសុំរបស់ព្រះមហាក្សត្រព្រះបាទនរោត្តមសីហនុលោកអ៊ីវកឺជាវីរៈជនអ្នកប្រជាធិបតេយ្យមួយរូបដែលមានគុណសម្បត្តិច្រើន ជាពិសេសលោកជាអ្នកដែលប្រកាន់ជំហរទៀងត្រង់ហើយមជ្ឈុំបំផុតចំពោះគោលការណ៍ឯករាជ្យប៉ុន្តែការដែលលោកសុខចិត្តនិយាយឲ្យអ្នកតំណាងរាស្ត្រតំណាងមតិភិជ្រើនបោះឆ្នោតតែងតែលោកយ៉ែមសំបូជាប្រមុខរដ្ឋាភិបាលគឺមកពីលោកយល់ថា ទំនាស់ជាមួយនឹងព្រះមហាក្សត្រជាយុទ្ធសាស្ត្រមិនល្អនោះទេនៅក្នុងកាលៈទេសៈនោះដែលប្រទេសកម្ពុជាកំពុងទាមទារឯករាជ្យឲ្យបានបរិបូរគ្រប់ជ្រុងជ្រោយប៉ុន្តែសម្រេចសម្រួលទៅគណៈបកនិងរដ្ឋាភិបាលបានគណៈបកនិងរដ្ឋាភិបាលប្រជាធិបតេយ្យបានត្រូវទទួលថ្មបាក់ទៅវិញ រដ្ឋាភិបាលលោកយ៉ែមសំបូបានធ្វើអំពើខុសឆ្គងមួយដែលមិនគួរកើតមានតរតែសោះគឺបានបើកកាស៊ីណូដែលជាហេតុនាំឲ្យសិស្សានុសិស្សធ្វើបាតកម្មយ៉ាងគគឹកគគ្រេងហើយបានជំរុញឲ្យលោកមាសសាអែម
chia này dô rộng mặt trời ọp rộng chết bật vì xe lái xí xe vật tạm đoàn. Nếu bên nụ xa xa nụ xa xa rai chê bật tích bật đá xa rộng thả bệnh ba lục dàn xâm bố đòi bờ bị xa lọc chê bật bọt tạ xa mùi thả. Mìa xa em dàn xâm bố ba casino bật vì xe lái hùi mong hùi mong hùi mong hùi mong. Số mà chạy thà nở bên nút lô khuy máu chìa rọt mà trái kà bí chít. Cứ nở bên nút hỏi, đài bèm hạc sát nô rộm xe nô chân thư ơn trả cung tàm đoàn. Nở thang ngay đó bầm bay cả nhà chân nằm bọn bầm bôn rôi xa xa bầm bôn nút. Bèm hạc sát bọc kà rộm xay rọt xa phía cháu hỏi tàn tăng đòi bà tùa bà ơn. Lúc dàn xa bố chiên đi dô rô văn trời mà đoàn tiết đầu dùng từ tàm át bọt rô thông mô nốn đại bà đô sức bạp ní tự ai bà mạng sát. Cứ chi bà mạng sát đại miên sức thư ơn trả cùm cụ bê vô lìa khôn nông khẳng đầy đại bà ơn dù thá chi ca chạm bạch. Mùi bình tiết bà mạng sát bà bạc nô đông xe nô bàn xâm á thà ca đại bà ơn tàn tăng rô thà bị bá đòi khám miên rõ sắp phía đồ chân nè cư mộc bí bà tế kàm chía cùng bông chlông cắt cừu phây bù nợ bê nụ bù ấy sẽ rạc khám ai nâng xâm phòn nằm bất rồi bỏ kê cùng bông tay bằng cá ớt ạ xoắn thị xóc nợ khôn nông tu tiàng bà tế. Xô mà chá thang nợ chân nằm bòm rằm bôn đôi xa dịp rằm bôn nụ cư nơi chân lọ khai mị nia nâng khai mị thôn ná cừm ấy sẽ rạc nì nia cùng bông tay tỏ tên khí nia dàng kháng cư bẩn tỏ phí. Cho lần này, ảnh sẽ khám ai, cổng cản đồng nôm rộng bọn lúc bọc khôn bàn bắt đạch luôn trên bí cổng viết mến nửa khai cổng phía chân năm đồn đà nụ. Đảm bây riêng chôm rốt thập bị ba mùi, bè mạng sát bàn sản xôm ai cả nạp bạc này dô bài nì mùi nì mùi. Bắt đo xa mạ chất bí rút đảm bây ai bè ông dô tàn tăng thươi chiên nì dô rộng trầy. Bạn này dô bài nửa bên nút miên chùm nguồn bạm bấy cư cả nạp bạc bà chia tập bà tay hay cả nạp bạc bà đồng rầy cả nạp bạc sẽ rầy thiếp rập bọc bà ông mà cha để rần đệt cả nạp bạc văn nạp thiếp đặc nôm đòi bà ông mà cha nổ đòm mong tà ná cả nạp bạc khèm ra hay rèn mô hay rèn nô đặc nôm đòi lục nhập chù lông nâng lục lôn nol. Cả nạp bạc rộng bọn lúc nhanh xâm bồ, cả nạp bạc bạc chìa rìa. Rộng bọn lúc xóm gian, cả nạp bạc rụp rộng chiết, rộng bọn lúc khâm tích nâng cả nạp bạc ở đó mình chơi. Đói đạp chuôn đặc nôm đói lúc máu tròi. Nơi tí bằng phút, phía đặc cách dịp chôm ra thập bệ bá, bàn trời bạc cụ tự ai lúc yêu cơ. Bọn tay ra thập bệ bá yêu cơ, bàn thế về lia tại bản buồn ngay bản nó nơi bê đai cả nạp bạc nơi bê đai cả nạ rộm trái lạp đô ất chụp chô cứ rõ thập ba bầm bầy khả nông ngờ dạ bê bí chấm nên dô bài khám ai trở về chô mốc nâng bánh hà dô bài đôi chấm bòn mối cứ ca tìm ti ai kịch bồ đô bố mộc ôi khám ai vinh nơi khả nông chấm bòn bầm bồn đôi xa xa bầm buồn tạm dạ xoan thị sật sản thị dịnh nha tháng ngày bằng bây với chứ cá bà răng bàn từ tù sko ai kỳ rìa bọc khám ái bàn tái còn ta chỉ ai kỳ rìa mũi đại khám yên nây ở vầy thẳng ọ bố con tọc khám ái trở đã ai thất nơi cổ rộng ca bàn chìa bọc bà răng đỏ đáy hồi rồi hô đô bê đại miên xong tập hiếp nơi nụ chân ẩm nà chiêng bè kỳ nà tiết có trở bà răng rã xa tục đỏ đáy nè tập nẹ đắc nôm cả nạp bạc bởi chế tập tay chỉ bởi giờ lục yêu cơ bà nôm phần được bởi trang nâng lạc khăn này cả bởi cổ lại kỳ rìa cháu khám yên nơi ní và bỏ bà răng bởi tay tôi tại bì chân năm cơ rồi mốc từ bà mạc sát chạp đà âm tìm tì ai kỳ rìa bồ đồ bồ dàng bình nhầm hứng cứ cho là nà mũi đài miên thư mô thá bà rìa bù chì nê và cách đảm bây ai kỳ rìa bởi tay môn nâng chiên tật đo đầm nạ ca nô nè đài bởi chăng nâng sử thị sinh nhà thay thị bẩm bây vị trí ca một trơn bởi chôm mốc nâng sử thả nập hiếp mùi đọc bị bạc nè đài bởi chăng khăn chẳng kế cư nè đài đặc nôm cả nạp bạc bởi chế thập tay chỉ bởi xe luộc yêu cơ
đại ban từ bắt bong chỉ vật nơi không cả tu khắp bãi mũi nơi tì sạ cả cân nặng bạc bây giờ tập tay nơi cái tì đập buồn mẹ ra cho nằm một bộ rồi hạt sấp khi ta cảm thấy cứ chỉ ăn cầm bằng mũi đại với rục mục ở bàn bắc bụng khơi là hột và tại với đại kê đang chỉ bắc cứ nập bê nút bật sọc máy thật nơi không ạ xong được sọc hầu nhà ná có ai chỉ liệt ở cả bàn đài đầm bay thư ca bóng bay cũng bạp thì còn ông tôi chỉ chẳng đi cái đây mà tổng bị ông ca xa thì là bà răng dòng đưa rê mốt bàn trời nè bầm rơ Việt Minh mà nè thư khiên là thay tì đập học hệ buôn tọa lá mà bầm bồn nói hà mùi phía chủ bốc chụp bó càng tài miến sắp hiếp xong xe mạnh thảm tiết bố bà răng chập đá âm trao bật cắn thảm miến nè đặc nông khá này cả nạp bạc bởi chế tập bà tay miên tầm nạ tầm nông chỉ muốn nâng ông cá tìm tì ai kia để bỏ Việt mình cá có con lãng này nẹ bởi chế tập bà tay khá mài chùm nôn chân nằm một bọn bồn này hà sắp đô một bọn bồn học sập mình chân nằm một bọn bồn bồn rồi xa sập bầm buôn bần tò bì bè mạng sát bà bát nột đòm xe nô bàn hồn liêi rốt sập hìa khi sự kết kinh tha sát bàn dù bài bình chế tập tài khám ai chấp đá ấm miên ca đồng nào ca giang kết tận ạ kết tạ ra cột à kê cột miên ca ra kê ra cột rốt thập ba lục yêu cơ đại bàn trơ tăng tăng nơi thang ai ti mập hay cả nhà miên chỉ vượt tài bằng buôn thang ai bằng nọc ru nơi thang ai mập hay bằng buôn khai đồ đái, bè mạc sát, trung sau bè rì hạt tây, đã ra thập ba mùi thông mây tiết đào lục giam xâm bố, ao chùm nua, vinh, nở bê đai cho là nạ Ezra cầm bụng bài bạc. Mê khám mạ Ezra đạp chuôn, hai chuôn mà chùi bích bàn xông cho chô, một nông chu ra thập ba nở thằng ai tì mùi tổ lá. Bọn tay bùm mên chìa ca cho cho thông đá tê bố rì ra thập bá bàn sọc chất bà cú khai xìm riêng tặng mũ tự áo mê khám mai ra rút ni căn cấp đòi ở đầm này đáy cá ra bó kê tô tàm đòn chiếc mùi chân năm chiếc mùi khai cơ mốc nơi ngay tì bạm bây bì chứ ca chân nạ bà răng nâng khám mai bàn cho hai tài lê khá tài lưu sân thịt sinh nhà mũi đại tư tu sko bà tê kàm bà chìa chì rốt ai kìa bồn tái đại thức nơi khốn nông xa phía bà răng xa mắt xa phía bà răng chúng ta tâm xin tì dì nhà nốt bà tê kàm bà chìa nơi tái là xa xất rộng bọc luôn chì nết khốn nông ca tìm tìa tật đầy cô sạc xín bù quát xa mô phong đá tha nơi bê môn ní cư nơi thang ngay tì buôn mì thôn na cho nằm bọc bồn bồn nơi xa xa bọc buôn nơi đại nốt bà răng bàn bà cư Campuchia Crown từ ao Việt Nam đòi bùng miên xạ su bằng tích xạ su bằng tệ mai cùng Campuchia Crown với lời ni bà dung từ ta mẹ xa bọc mai Campuchia Crown với khai bằng top pi ca cho hạt lệ khá tờ lưu sinh thịt nhà từ tu sko thà rốt Campuchia chi rốt ai kia nơi tí krong Paris à nó vấn cứ nơi khai mì thuna chân bằng bằng mùa rơi hạ sắp nhiệt sát khám ai một cơm bàn bằng cá cho là ná nhiều bài mặn nhiều muối mà chắc tâm can phan này cho là ná nó miền ăn được trên lục yên sari lục kiu lục sari kiu thịt lục khu yến lục keng bánh sắt lục chun món lục sả lợp xó đài cây mốc miền trung lục bột bột lục may mắn lục mây phát lục cổ tà nạ xa mươn nâng bê đà đà nốt khổ nông bây bà tê kàm chi ai nà vinh rà nạ xê rù bùm khám ai rà bọc khám ai ế xe rạ bọc kà thá bù kê càng cắp khá càng cắp mùi phía bây nây tức đây kàm chi nâng ngay tì đập phạm buôn mì thô ná chá nàm bà bòn bò ràng hà sắp nì bà dương tà tàm rà nạ xê nâng tàm niêm ao kà nạ bạc ở cả nạ cả mà thì cả không ai rộng đọc về chi chết phòng đài xưng ở thân bậc ca ai ghi không ai tại một đón nơi không bật thêm bà răng ai nói vinh trăm khai cơ mốc bật tất cả nơi ngay tì mùi xảy há
Smakum nisat khmai đại ban trâu bằng cao tăng pi khai cả nhà trong bản tên tăng lục văn mô ni văn chìa bật thiên xung dạ tha tăng pi trong bộ mùa xa xa mũi đó một bộ mùa hạ sấp Smakum nisat khmai ní thịt nơi krom cả đặc nôm bỏ lục yêu xì châu đào miên lục giam xa rôn chìa kẹt lê khá thị ca dùng từ 8 robot xa mùi chùm nôn bì xa dùng từ 8 là xây Maris Elix song đít song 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 đinh mặt mặt tăng đại ban từ tu bộ xịp hơi mùi miên chùm nôn chương thá Limer Cambodian lục yêu si chơi còn tại chi nè để chi nè dùng yut sa ấy sốt sát phần tai đi ai lục giam sarun miền nền nhị ca bây giờ tập tai đi dùng khmai cần đa chậm lại lục văn mình đi văn bát thiên smakum đi thật khmai đi chăm phong mình sập nút cứ chi nè đá cần đa đi dùng để đài Smakum ni dật khmai ni chnam 1950 dai mien lok Wan Manivan chi prathean hau dai mien lok Keng Bansak chi anuprathean dai mien samasapheap doy teu ni lok Sun Kemko akalekhatika lok Pho Bopen akalekhatika rong lok Ung Pao Leng herang batho lok Ho Tong Lip bản ả rẽ nơi trong trăm phong bồ đà sắp được khăn ông prey và tế cảm chí ảnh hồ quên bản tỏ bí ká chú ká xôn tình yêu viên lục siêu hên mê xa khám mái bà ông mà chá sắp hà nộp vốn mà đếch mê cho là nàng tập xu liêu chì mùi lục tổng đức thắng đồng nàng oi ông ca vịt mình cái nạp bạc của mình đi ở nội chân từ bạn trâm tài bàn chai chỉ bây bạc đài miên xoay phiếp mà riêng riêng luôn bồn tái nẹ đài ra xa thầm nhạc thầm nông khí trình đệch nơi bè kênh chân bảo mô ra hạt sắp nú đào y ra thập bá chạy tài lạp đô chực nhược nhọc bế kênh nạp bạc bạc chì tập tái có xa xa xông ôi bè mạng sát đặc nôm ra thập bá rộ bò bạc ong chì tô tàm đoàn nơi tìm bằng phó bạc ong có trung dùl prôm bồn tái ra thập bá đài ព្រះអង្គជានាយរដ្ឋមន្ត្រីត្រូវបញ្ចប់បេសកកម្មទៅវិញក្រោយខែក្រោយមួយខែក្រោយមកអូខេអញ្ចឹងសូមប៉ុណ្្នេះទេហើយទុកទាំងត្រូវដែរចាំចែកដែកនៅថ្ងៃស្អែកអរគុណច្រើនជំរាបលាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលបានចូលរួមទស្សនាម្នាក់